lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shøq angni vhømò rì dvpvt vjú røtna we wedvng í mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq svra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø angwà nal 14 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Zakaria 9 tut 9 ciq kèní 10 ciq vdùng taq kèní íe. Zakariaò kàsvtut kà taq vpè Gvray nø zìwún wamà svng di daq nø weyv́ng kèní øpkv́ng lú ngòe wa dvkv́me. Mòngkà níciq Roma 8 tut 9 ciq 11 ciq kèní 13 ciq vdùng taq nø nøngmaq vdùng taqø Gvray svngò pvlàcè vl nìnø nøngmaq nø shagóng taq mø̀í pvlàcè taqni èlúngnønge wa dvzv́r Poloí shvngøt dvtú nø dvkv́me. Mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 25 ciq kèní 30 ciq Vkàngpè Yesu shø̀n we mòngkà taq pàcí vl vsvng rì nvng shá vpán nøt vl rì yv́ng kèní Gvray svngò dvkv́mkà mèrì svng maò we ínìgø cv̀mrérì kaq svng dvta nò rvt vpè Gvray kaq shvgùn shvri ngòe wa shø̀ne. Vrá nø ngà mèpvng ècv̀n ránøng vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq ngà mèpvng ècv̀n ránøng wa kaq vgo zø̀m nø nònggùn zí mvyǿe. Vlishì we døngjá èrínøng nø mèjònnøng rì namaqé ngà yv́ng èdì ránøng ngàí namaq svng narshì dvzv́r raq nìni wae. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 28 ciq Vkàngpè Yesuí go we mòngkà yalòng nø nøngmaq svng shvshú dvng lúncè narshì dvzv́r we mòngkà ni íe. Nøngmaq cúnshaqì we lvpat taq mvbø̀n tvrà angkérì mvme rvt mvjòlv́m vhǿ mìe. Werì yv́ng kèní mvrà svng wá vlé lú ngì dvgvp Vkàngpè nvng vcā rìe. Nøngmaqò pvlàcè nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taq shǿn màshvla nøt cà mì taq sórí mvjór vhǿ mìe. Wervt nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì nàwv́ngshìnøng nø ngà mèpvng ècv̀n ránøng wa Vkàngpè Yesu shø̀nkà svng dvkv́mkà svng tāshì nø cipshì we nøt mvcø̀n kv́mnøtní nøt nàwv́ngshì we taq dàlv́m Gvray svngò jejú gømpaqrì svng vtoshì lúnlv́m v̄le. Vtoshì lúnlv́m í daqe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq ngà paqdàng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng hwálv́m wani ngà nø nøtkøn nø cipshø̀nge. Wekvt namaq dòngnøt mvcø̀n dvpvt nashìrà lá èlún lúngnønge. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 29 ciq kàshvtutshú Zakaria kàru taq gø èyà ngò nà koqkv́m pè nø nà yv́ng svng dì daqe. Angí vdu vbóng dø rvwa nò nø gø̀nshaq shvlutnalv́m jónònggùn gø ang v̄le. Ang nø nøtcipshì nø lòzè dvcheqcè mvdv̀møni zúnshìe wa shø̀n yà ngì. Roma shvngø̀mrérì kaq svng dvzv́r Poloí shvri we kàru taq gø namaq nø shagóng nøt ècv̀nnøng nø ècúnshìnøng kvtkèní nø namaq shí raqe. Wedø ínìgø shànshér pvlàcè taqkèní shagóngí waò bv̀nlì rì svng namaqí dvshí èmv̄nnøng kèní nø cúnshì èlún lúngnønge wae. Roma 8 tut 13 ciq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalòng mòngkàrì svng nøngmaqí cv́n dvgø mì nìnø Vkàngpè Yesu Kristu yv́ng kèní nøtkøn nø cipshì nøt svng cv̄nshàì lòng nvng vbónge wa lòng svng shá lúnshìe. Shvgùn shvring we shvla we í dv́ngte jejú pv̀n vrv̀m shvngbeò angké angkàng vpè Gvray kaq svng shvgùn shvringì. Cv̀mré cè dø íshà we nøngmaq kaq Gvray svngò dvkv́mkà mèrì svng dvta nò rvt dvbù nøtshø̀m sórí ang jejú svng shvgùn shvring rà ìe. Vkàngpè Yesu shø̀n yà ngì we taq Ngà paqdv̀ng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng, ngà mèpvng ècv̄n ránøng wae. Paqdv̀ng wa we ang lvjø̄m gø̀mla nø darì lvpat taqø vshuq nvng angkàng dvhø̀ taqø vzø̀m vzvp we taq gà lò lùng svng shá lúnshìe. Vkàngpè Yesu lvpat taq nø Yesu nvng dvzv́rrì vzø̀m we tvrà svng shø̀n lùng íe. Vkàngpè Yesu nvng tiqdø a lì nìnø nøngmaqí rí mvdv́ngshì we døngjá pà gø màvl. Parisherì nvng dvrá shvrarìí shvngøt dvtú dvkv́m we kàrì nvng gvzà vcare. Yesuò mòngkà svng tashì sórí nøngmaqí cv́n dvgøm lún ni narshì lún we jejú ìshøtrì svng vtoshì lúnlv́m v̄le. Gvray svngò gá lòng, Gvrayí zi we mòngkà lòng svng vtoshì nø yalòng mvbø̀n tvràrì taqkèní nøt mvcø̀n nònggùn kùngà angshv́r angshv́rí mòngzv̀l dø cúnshì lún we jejú ìshøtrì svng mvng røtnímshì laq lú ni, tvleshì laq lú ni wvng dvshat nø nònggùn zi mvyǿe. Mòngkà tashìnøng we shvngbeí vkàngpè mòngzv̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Jejú angni rì vlé mvnshé. Nvmrá nvroqshì wur gvng lv̀ngpv̀ng. Nvlvpat gø nvmèshashì. Dèní gø, nvpní gø, mvlshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nvlvpat gø nvmèsing, nvgønshaq gø nvmèsing, nvlvpat dvcìcì pyolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristuí nø svng ècaqe. Kristuí nø svng ègòe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀nggá mvshà mì ècaqe. Bona wvng rá rvmnvnge. Jejú angni rì vlé mvnshé. Nvmrá nvroqshì wur gvng lv̀ngpv̀ng. Nvlvpat gø nvmèshashì. Dèní gø, nvpní gø, mvlshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nvlvpat gø nvmèsing, nvgønshaq gø nvmèsing, nvlvpat dvcìcì pyolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristuí nø svng ècaqe. Kristuí nø svng ègòe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀nggá mvshà mì ècaqe. Kristuí nø svng ècaqe. Kristuí nø svng ègòe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀nggá mvshà mì ècaqe. Lv̀nggá mvshà mì ècaqe. Kristu vdòng boqe lora. Akvt nø shøq angni vhø̄mò rì dvpvt mvmaq nvng zv̀n í vjú røtna we rvtø̀ íe. Shvngbe svng pà mvrá yvnv́r vdùng shøq angni vhøm we angcǿ angcèrì shvngbeí Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l lòng vtoshì leq lunnøng. Shvngøt shvlá ní nì taq shøq angni vhøm we bvdó vceng lùngshà yv̀ng rvwá kèní vshaq mè nlvk onpà. Shvngøt shvlá shø̀m nì taq shøq angni vhøm we bvdó vceng Jubili rvwá kèní pè Yeli Dui. Shvngøt shvlá shø̀m nì taq shøq angni vhøm we bvdó vceng lùngshà yv̀ng rvwá kèní mè Nubàn nvng yvnv́r vdùng shøq angni vhøm we angcǿ angcèrì shvngbe dvpvt vjú røtnàí. Dvciq lvpat gønshaq angkàng pà gø wá èlúnò pè nøngmaq Gvray nà bø̀ng svng shvgùn shvringì nø nv́mlat taq oqà wàìe. Yvnv́r vdùng shøq angni vhøm we nvcǿ nvcèrì shvngbe kaq svng shèmvnò. Cv́n dvtut ya nvcǿ nvcèrìí wàò we bv̀nlì shvngbe kaq svng gø shèmvnà daqò. Ya nvcǿ nvcèrì shvngbe kaq svng dvkøm dvté yv̀ngà we angpè angmè maq svng gø shèmvnàò. Yvnv́r vdùng shøq angni vhøm we gǿ ràmì dvdamò we bv̀nlì rì nvng walv́m wàò we bv̀nlì rì shvngbe kaq gø shèmvnà daqò wàì nø chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní røtnimshàìe. Amen. Akvt nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. O shøngshøng we rvmnvnge taq èvl we shvrá taq mòngcècè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpè í rvtú rvkùngà shvrì leqzí. Shvmvchvmshì Gvray gvcvtrì nà vdùng taq laq vl. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò hórùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nøt cv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtìn ni rùm nvnge. Nvn nvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzvshì dvng taq shvngbe í lashàò. O shøngshøng we rùm nvnge nà èvl we shvrá taq mòngcècè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpè í rvtú rvkùngà shvrì leqzí. Shvmvchvmshì Gvray gvcvtrì nà vdùng taq laq vl. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò hórùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nøt cv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtìn ni rùm nvnge. Nvn nvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzvshì dvng taq shvngbe í lashàò. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nøt cv̀n ni rùm nvnge. dvbànge. Ó dvzaqshì dvng taq